Kia ora e te whānau, nau mai haere mai ki te pā i tanumia o Te Wairoa. Ko tērā te auahi e kōrero ana mō te pahūtanga o Tarawera, engari he kōrero anō tō te pūrākau, arā, ko te whakahokinga mai o te taonga ki te kāinga. I tēnei rā, kei te tūhuratia ngā taha e rua. This is all ash. Pono. Ia, koira te mātatoru o te, o te nui o te uh, pungarehu. Kua kīia te whare o Tūhotoariki. Tēnei? Mm. I te wāhi nōhia ai te tohunga. Mm. E ai ki ngā kōrero, i noho a Tūhotoariki i raro i te, i te pungarehu mō te toruwhā rā. Āe. And i te ora tonu. Āe. Ka tīkina ia, ka hīria atu ki te hōhipera, ā, ka mea ake nā, nā Rata me nā Tākuta me tapahia nā makawe. Ahakoa a Koroua kāre i whakaae, kāre i roa mai, ka mate a Koroua i te tānoatanga o te tapu, ana, ko rā, ko nā ringaringa nā rātou i tapahi wana makawe, i mate hoki rātou. Nā, ko tēnei te whare o Hinemihi. E ai ki ngā kōrero a Tūhotoariki, te tohunga o tērā wā i whakatapungia ia i tēnei, i tēnei whare o Hinemihi. Ā, i te wā i hū a Tarawera i karangatia e te iwi kia tomokia tēnei whare, e ai ki ngā kōrero 50 ngā tāngata i roto i tērā whare i ora tonu. I noho taua whare hei whakaruruhau, whare whakaāio i nā tauwhirowhironga o taua wā, mei kore ake ko taua whare, mei ka kore, kore mātou nā uri o Ngāti Hinemihi tatū rawa ki a Tūhourangi. Hou. Nō reira, i hoatu rātou i a Hinemihi mō te 25 pauna. Ko te utu tuatahi tukuna ki a Mika Aporo, ko te 25 engari nā tana koi ka piki ki te 50. I haria ki Ingarangi. Yeah, haria ki Ingarangi, ka noho hei, hei whare karetao mō ngā tamariki. 135 ngā tau a Hinemihi ki tāwāhi. Mai rā anō wā tātou kuia, koroua, tupuna e ngana ana, e whawhai ana kia whakahokia mai tā mātou kuia. Kua waimarie, kua tae te wā kia hoki mai, ana, kua whakaaetia, kua whakaritea rānei hei tauhokohoko, it's like a trade off. He whare hou kei te haere. Ka kawea atu ki Rānana, ka whakahokia mai a te kuia a Hinemihi. Nō reira, he tino taonga i runga i te whakaaro i noho te kuia rā ki te tiaki i wana mokopuna, ā, kua tae te wā mā ana mokopuna kia whakahokia mai te kuia ki te wā kāinga.